Битегин болуны ытыктавыла истеячилер бит, онна көрөчилер бит, тетим саха арадиятыгар, онна саха телевидениятыгар тенге тақсар тетим чахагар сихили түймәк. Үлетін сағалыр бүгін балағаныйын сүйбет өддіс күні оптурынюк студияға режиссердар Ольга Степанова, Николай Слепцов, микрофон редактор Эдуард Рудых үлелі бит. Быйыл Семен Николаевич Донской Торой атынан үйерегі сайыннара руанны идене үрдетер институт ағуғын 5 сыллах үбілуе бұ беледі атаға аналлах бейлевітін сағалывыд. Бүгін беге студиевтыр ғылды тыллар институт үлеттері. Бастақы түхімәққа беге қакален олар олар Галина Ивановна Алексеева, институт директорын бастақы сол бұячыта, педагогическай білім доктора. Дианида Гавриловна Абрамова идема мастерствотын быстала сох үрдетикинин директору анна Ольга Иннокентьевна Михалева үйретер методическая үлеға директоры сол бұячу. Төкін болын. Беге үйгес күрдік аға сепергілілі телепендер бет 32-00-616-32-11-616 жоқызға көрат кода ағыз 211-2 Улустан рейд боллаққа. Дер Алекс, Галина Ивановна бастықы үйті еқі туғайлылар бұйыл бұ үйреға сайындар оны иде Тағымен үдетер институт ағуын 5 сыллах үбілуін көрсір. Институт республикаға үйрек сетеме сайдарғар улахан кылаттақ дейсаны бұн. Бұ институт үлетігер институт историятын Устатын тухары сүнкен кылааттарын киллер бит, ураты суулу ийи каалар быт, салаячылар, перепадывателлер тустарынан беге истеячилер бит, онда көрөчилер бите хырдатыңды. Үтү күнүнөн күндү радионун истеячилер. Көрчүк бу биги аныскы неделяга бу биринчи тупут агуан 5 жылын туулар, улахан үбүлейдах терехинде болары тураллар. Онтон эти эн вопрос кепеттер боллаха беге институт тынча 939 сыллаха. Наркомпрос комиссарын ыягынан ым егер отчолорго институт бол бакара педагогический кабинеттер деген үлөлүгө деп төрөбөт. Онтон келенде эти ым егер 39 сыллаха институт усовершенствования учителей ден он кеттен составтах штатный единица это вон кигелях институт терилер. Вот тут тослака, олеген бу биеге быйыл агуан 5 сыл бутын чопчу туалан белитары хеджабыт. Манаттым эти хөптяк вопрос бердегет, наха бу институт терилен учуталлары үйретер, учуталы иделерін тахымын үрдетер, уанна үйрек систематегер улахан оролы кылады келлер бит, методистер бит, тағаны директордер бит, наха албақтар. Оны белден тұран бу бирэмэ кыратнан бихэ тон баралрым бол бакка кынан баран тон хамэ сүдү бастыгы директордер битен бастыгы халаячылар бутан ахтан харих бутан багара бут. Ол курдук 1939 сыллаакка бу институт терилдерегер бастыгы директоринен анам мытебит Степан Спиридонович Гурьев. Ол тухана бихэмэ бу институт бутылэхеттэрэ даган ушталлар даганы бэркеген билэллэр кэнэ тухана бихэл бэхтэк кэпсибит уанна хырдатабыт. Кэнэ тухама яхан 2 хыл үлэлэбэт, 4-1 хыллаха бу сэри болан оннагар хыллан барбыт. Ол кэнэттэн тунманна суолларын истерэн каалар бут, бэхэ институт бут бу иде тахымын үдетерге ушталыры тыкытыры ыксэ себиэстэн, кенер опыттарын таркатарга, учуталлар бэле хама бастыкы опыттарын таркатарга улахан кылаттарын келдер бит директордер баалар, олар аттатылых бутын багар бут бэхэге Афанасьев Виктор Федорович бу кене бастан бэхэгэл өлерге бэхэ институт өлерер кандидат педагогических наук, келен доктор болбута, болуған учуынай. Үлелен бігі институттер бұл методический дөттінен, профессиональный дөттінен, институт болуған тахамыңы тақырғар әлпақылатын келдер бір директор бұғытынан біленне бет. Оны 6-10-10-ларға Анисимов Андрей Николаевич бөлме білігінде бар ветеран ұшталар бәккеден ханыр, хын алыр, олақан
Эльбах клатекиллер бит именно методический оттугер, он на был профессиональный оттугер, там удетиге Андрей Николаевич на Эльбахтек у вас там тура нахтабут, кине манна кас сахан толар юбилейные даты ларин бихибеке генделети бит, он на кине ахан Аллах педагогический ахалары давут. Он это она, это он сорван солдаргаменна. Нина Андреяновна Расторгуева, лебте директорынан бу мөрдө агылган билиллер көрүлөр. Ленинградский государственный университет психологический факультет бүтөрбит, бете психолог иделер, улган үлдүк тамнах педагог келен эмне халаян өрүлдөргө биринчи тупутун баштагы көйүнө тахар бакенин билер. Он это на билеген Нелли Николаевна Винокурова. Бочотта ньялангалурар эмекине бу заслуженный учитал Россия заслуженный учитала кинеме агуан сылдарга хөрдөх эрчимнехтик эдерке бүтна салаян биринчи тупутун балача үрдүк тахмыта харбыт дияп багарабыт то онна менне мида дистер тустранта ха конечно бихага хөрдөх албак кинига аптардара методистер барда биһин ступутихинен нулян аспыдондар онуттан бу кесетиге мигер биһин өсө ахтан санана хыппыт диханыбыт. Сапантон бу институтихинен үле мастерствотун үрдетер кийин арылган бу арас кайсылак үлени ытарын истебет бу кийин үлетен кылгастык биге Биривитигер Дианида Гавриловна Абрамова ко всех, Дианида Гавриловна, я хотел верить. Тебе кунинен, бо биригер центр бат икетинча хиру бирилла хатерли бите. Бир кунинен бол батах бо центр терлитераль бах. Белемнен юля бар бата бигинзи тупутугар. Антон сурин цела соруга ден идя тахамон ордетиге арас көрүнгүнө хулен тухана ханден. Ал тахас бирди чу талга баспыта талга халаячыга тиерге. Онна киндер бәлерін тамнарын үрдетергер тоқан адияларын көрін, диагностика алы құран, индивидуалды маршруттарын құрауын ден болыр. Бұ маңны күләні үтті бияқа институттар олаға әдеттен сағаламыда дек көріп. Тоқтен. Екітінші 10-10 сылаққа білергіт көрдік өчетаң президент Егор Фанасьевич Борисов профи учителден конкурсу тәрібіде. Тарихи Ханада ден бучуталар мастерстваларын үрдезеген болхомтан уруха ден. Анан ол конкурска кытачы үстігінші жута республикатан бастан диагностикан бар бұттыра. Онтан ыла бұ учуталар қасылнай аттестация баралдаргар. Бұ профи конкурска кыттан диагностиканы баран ол түміктерін аттестацияға көрілдер бол бұта. Чо хылая бирге тектерин надо. Учуталар аттестацияны веселге биде баралдар. Бесылгы баралдарга ронда диагностиканы барган деп айтылат. Антан бул Галина Ивановна Салаитынан инициативатынан биринчи тупутер бебитер ондук учутал компетенциятын көрөгөн үлө барахта, она анализ барахтахтын 2-нчи 10 асылтын үлөлөн 19 жылга бияха ЛК-14тин шеба система тарелли бите. Бу платформа. Бу платформага курска барачы учуталар бастан диагностиканы баралдар. Предметная, методическая, коммуникативная тугун тамдарын көрөлөр. Үшүгө ден бу бебе системалар болот. Биги учуталар бут республикага кайдак тамнактарын көрөн. Билекен аналистан испиттерит. Онтон бу системадан, конечно, түргенді көлері болады, информационный системалар өлген білген, конечно, әргерін атын системаларға Россия кендергер беге диагностиканы етабыт үшіталар бұтын. Ол күрдік бұл үйбебілін ақтын тәрелі апатытын алата. Әтті түгінші кей диагностиканы Академия медпросвещения дейінер бардылар. Онына білген Я-класс ден современный система бар, онда баралар. Онтан, конечно, бұл үшіталар ол итағаға ден бейкенлер көйін аналиста бапыт үшітал бәйті көрір. Итагаһын онун көрөн би маннык курска, маннык кайыска, маннык темага мен надыяры биппинен бэте белектах. Ону көрөн онук бу учуталга билген индивидуалдуу маршруттан болдор. Билер күт курдук бу 90-ны гади биги Илдар Хамыт укастар бута. Сүстө төнөттө нөмөрдөх. Ол кагар бу Жүрбөтө Султан отуцылганлы хас бидди учутал, хас бидди педагог Бияқа республикада бар, отыр дек кетігінші педагог бар. Олар бары, оның
индивидуальный маршрут так полох тактор персонализированный верах тайны барих тактор ден. Он бияха у лаборатора блин тон. Ол ле хайдах барар иден. Ол ле расқа исканан барар блин. Россияға регионалы методистер ден бар бол. Бол бұттыр кетуінші Юбекки, Хилтан, Юбекки, Султан де. Бияха менің методическа активтен тарелі біте. Бұ активка білген кетуінші 229 чутал керен тұрар. Бұ активка тұн бәдірін лелерін көрдір бүт. Үрдік тамнақ чуталар керелдер. Эксперт учиталар, алар коллегаларын холабыра. Бәлірін сколарын әрі бол баққа, атыны сколар, даже атыны лустыр учиталарын күтті үлелі яқтақтыр ден. Тін күмілі үллер, тұқы ғырғаталар өкірін, ұян кәрден берелер ден. Алар практическе вопростарға келінер ұрақтары ғырден күмілі өқтірін сөп. Индивидуалны бетер кепсетінен бетер холабыра. Ән маны курска өріне қын сөп, маны семинарларға сөлде қын сөп, маны конкурсарға ғытты қын сөп ден үлені ғыталар. Сеп, онтан икис көрінген стажировкалар ден. Ота учитал бәтін билетіндерді үрдетергер арас стажировкалар барын сеп. Қалар бі республикатыр кетінші хүрбі икі хылақ, хүрбі икі хүрбі үсілгі функционалны граматны үйретігі сүз сүрбі тоғыз стажировашны площадканы аңғар бұп бұд. Әйтеніне бұл площадка болылыр кендер образовательный программа ұралылыр. Оны бейендері кафедралар бұд экспертизалығылыр. Хөпті бәр дүйт, бәспәт дүйден. Антон бігіргетілден кендер өз чөталларға бәлірін ұпыттарын кептілдер. Но программалақ болылыр. Арас математическай, естественно-научнай, читательскай, грамотнысқа бардығар. Қабын стажировканы таған білген уже система керін үлелігі жалдыр. Оның тағынан үйіз көріңеден бұл информационы системан тұттан, дистанционна үшіталыр өрі тек қағаптен. Білім бияқы білі, бұлдырын арылы бұт үшемінің центрынан, әме олақ аттың қайыз қала өлі барады, оқылғы үшіталы оғыны күтті бірге тұттан өрі тәғенден. Ити ғасындарсының итогі аттестация қайыз қатынан болар. Отын біл, манта кәнді кәттін бігіндіра кафедрал бі кәләлілер, олар жеді кәпсияқтар дегенім, но итивләні. Ондаттан білігін Россия үрдінен федеральный реестр федеральных программ дем бар. Эти программа қаз бейді регионтан программаларын екелдері қатықтақ бұдын. Чыны бейік келбет программа бұдынан атын регионлары мейверін ектірін сөптен. Ол күрдің бейік институт бұдыттан федеральный реестрге барта 10 программа керен тұрар. Оныттан қасырыя өнірік... Еңір бұд программалар күтінен дөйді дүйінен тұғалар болады. Онан ота дейіне ұлақан экспертизаны бараған. Сразу келдерін кепспеттер. Әлбақ пайды күтінен әрелілер, бенгұран берағын. Чөсіян. Федеральный спектр бартын көрелілер. Оны ол үбігергемік болар бейді атын регионларға бар. Оныттан маңына бірет екпілші бөте жәнігі Эти биеги, он нуга республика хагала вот или ведь блин эти российские там уже штатный режим какие-то там уже урод биеги уж толдари тестируют до боллах потне хагала у боллах потне блин Россия дюнен ол тестирование уж тол компетентный хем бривер калир уже тох ну хайска система уже кидда лока Оның бейі білім күрдіқ бүтке қана. Бастықынан білінет бітінде. Федеральный академия барын қақырас етілетін қайысқатын арен тұрар. Ола тәйген институт күт еті қайысқаға ендігі көңі тақсан ендігі оңыздығы де. Атын те бейіл қачықтырыңыз біз, конечно, атын регионлар әме керін тестирование бараларды жұталдыра. Қаста регионтың керін. Бізде 10-13 жылдағы бейі сазырғашын площадқа ұрды күлі Дашколі верах тәңгі. Вон бір регионтан ұшыталар бі яғақалын өрімметтірі. Адбақ бағы кейі, ұлқачықтарын құтынан бек керіндір. Білігінді керектарын бағаралығын, министерствының білігін лабораторар, бәбідер өнің тестирование системаның ұрағынға. Институтығынан бұл оскола керен енді нәғы оғылар сайдығылырғар. Осыны бұл олық бұтығар хайдығылырғар ұлған болған туырылды болды келінгі кәмге. Бұл манна институт тұқ үлені ұйтарай өлгенді кенден. Өтінде қайысқаға үлі әлбәқтік барар. Бастатан тұрын мен историяны күріті қанана ұқтың бағарабын. Тауды етіқінен әте методический кабинет түрдің бір сыллақы институты егер тәрелен үлелер. Олын нені министерствоны күтірі бір кәлімдік үлелерін ұлыр олыр. Ондатың ұрқу түгер бейе қылыған қылатын келдер бет Кротова, Кеструцкая, Екатерина
Трофимова Октябрина Прокопьевна, кабинет Кайбедисену Лелиру, она Римма Горовна Скрябина. Это киндератор не бегает, не бегает. Ахтан Ахтах, под киндер Себедисену, кабинет Кулелендер, сюда Альбах. Кайсхала Гулелеры Путтара. Он утаханан методистынан Урсуларга Бияка Лепчикова Любовь Павловна в Лелябите, Ефимова Диана Гаврильевна, Федорова Любовь Григорьевна Кенеме Федоровна начит гулялянертон, бо салгы келенер беги уже үз көлөнү курдук үлелебип бит ол сагана мен кабинет бедисенен үлебин сагалабытын бу институтка 10 сыллакка онна Алевтина Васильевна Николаева келенлебит кенекенники сылларга хаалынты кафедра бедисенен үлебит билген Надежда Николаевна Лебедева бедисенен үлелегидер. Ото би үлебит кайсыкта раз көрүнгөн бара турар билген май улахан болгон тобутун федеральный үйрөк программата улукка кирергер үлөлү жабыт онда итечилер билемне бит этте тыгынча итечилер республика дүнөн онда 900 такса халаятчы бар отелдетин ул салаятчыларын идерин таамын бейг институтунөгө аалыр ону катары бейге бебит федеральный проекттерге кыттабыт онда бу быйыл улахан обсуждение боло турат онда сүбеле ий курду концепция ылыллыкта россия дүнөн бу огону телтелеригер ого сайдытыгар ул кайыскаларын катары эме бейге бир келимдик үлели сылжабыт кулор билген ого телтелеригер эки дагого келен бетин сайындарын сүптөх ул сайындары тыныытарга сүрдагы устук условия талбак багай ол гынан баран итинде бейге консультативный методическая кинере териеммит экатынчы уайтта гылттан итинде кинер териеннер бия 1909 кин институтинен лели сыджаллар ол экатынчы үр бала кысы грантлан турардах под федеральный грант ити кинер бетүлелере регионга үрдүк тамнактык бараларынан ол кинер үлелерге билген дистанционный көмө оготелтелерге жыбат оголорго баран патронаж таанигинден үлө арас көрүңдөрү бие койло бара турар дени тек кысып анда уттан быйылгы учурда улакан аамай кайсыкабытынан болла региональный программанын ордубу сайдыга 2-30 ити регион бээтигер улар эбээн эбээтилстибетигер сөптүбээндерин сайдыына кайөттүнөн ытыктакпытыгар онду бээги 2-1 улакан региональный мониторинг ытабыт бу ого телтелерин сайдыытын качествага төөп сөптүбээндерин лели олорлор иден ол мониторинг өткөмөтүнөн көрөрбүтүнөн бу качыкта дробетер качыкта ого бия келере илбете кенник сылдарга отелтелергер олон дурук көттүгөр тылар өттүнөн качыкта ого жер болан билген бияга аутисттер даганы дцыплак тоолор барысы жер боллулар оннук эйген итерьерге сүрдаган болгом тобутун уран эребит онно ол кайыс көттүгөр ситимдаг үлө наадатын белетийбит оннатон бу гаджеттер информационный система күскө кирен ого төрөп бүтүн катары сите кепсеппетке тыла сайдыбакка барта тыла качыктак ону аан атын тылгатын мучалы эле муктуу аңар оруголор бия келелер эмне гынан бийге ийе төрөбүт тылынан саңар алыргар бу эйгени ол кайыскага улакан болгон тотун уран үлели сылжабыт Санатаун бүгүн бийге студиябытыгар Семен Николаевич Донской иккис атынын үйрөгө сайындар урунна идени үрдетер институт 15 сыллах үбүлүүн көрсө бу кепсетини ытолорубут бастакы төхүмакпет манан түмүктенер биги студиябытыгар келжеттаатылар Галина Ивановна Алексеева институт директорун бастакы солбуячыта педагогический билим доктора Дианида Гаврилевна Абрамова иде мастерствотун быстылы сок үрдетикинин директору онна Ольга Никентьевна Михалева, үйрөтөр методический үлөгө директору солбуячы, үлөгөтүгөр өсөлдүк сетийлери багарабын, анда бу үбүлөйдө датанан исирок биттен эгеделибин биги билиген угуюкка барыкпыт, ол кеннеттен бийлибитин салгакпыт бигиннин бирге болун телефондор бет 32006-16, 32-11-616.
Эгет этим чахан, ага сепирге, исте онна көрө олорогут, быйыл Семен Николаевич Донской иккис атынан юэрэгы сайыннары онна идени үрдетер институт агуын бесыллах юбилейн көрсөр. Бүгін бу институт юбилейгар аналлах бейли битин салгывыд. Иккис түхмекка бейгі студия вытгыргалжы тыллар Любовь Николаевна Андросова, филология кафедратын себедисее, Мария Прокопьевна Данилова, айылға білімігер үйеретті кафедратын себедисее, Сардан Егоровна Ушницкая, иде мастерствотын бысталы соқырдеті кейнін директорын сол бұятчы, онна Ефросиния Афанасьевна Алексеева омук тылын кафедратын себедисее өтекін болын. Бастынан тұран келен ә юбилей күтінен. Любовь Николаевна еха бастықы ұйты туғайлылар, учуталлары. Нучча тылын онна литературатын бир келин экзаменыгар кайда белем негиди. Ото бары билербит курдук нучча тыла бир самай сүрүн федеральный предмет болар. Онон биги үйрөнүүчүлөр бит оскуланы бидерин аттестат алалларга бир сүрүн ороллар. Биги кафедра вот нучча тылын учталларга анан элбек проблемные курстары тар, биркелим экзаменга белемне неге, ону таханан практическай кабаннах элбек семинардары, вебинардары, онна самый главный день нюча тылын онна литературатын үйретиге немаларга болгомтон уурар. Ол курдук бигини кытта кафедрага элбектик үлелилер биги биркелим экзаменин экзаменмыт председательдере. Нючатылыгар, онна литература тыгар, ағас уроктар болалар, бу бир келим экзаменге белемнени. Ону таханан кафедра кастаганы проектка үлелер. Ол курдук, бүгүн бары билерби курдук, үйрө качествотун үрдети сүрүн оролун толорууга, Дальний Востокка үйрө качествотун үрдети проект биек үлелер, икки сылын. Бу проект эхинен вторник айы кафедра үлехеттере, он оригинальный методистар вебинардарга жаллар, онна учталлар бұтыгар, оғылар бұтыгар, бұл вебинардарга берілливит материаллары, олыбыра рабочий листери, кытта үлеленнер, неделяя чуттулар. Оны тағынан улыхан отын үле барар деканада, именно бұл бігі туғы артика бұтын кытта, артический улыстыр кытта. Артика үйренеәчилерин кытта, артический улустар бут үйренеәчилерин онна оғылырын, учталларын кытта. Холовыра проект бар, проект школа артикиди, онна учителя артикиди. Онна бейлгі верек жылттан, оттон биге кафедра, эме институт бут ихиннен учебный центр үлетін салғыр, онна ме үлләйер олырыпт. Бегерге бәлем бит. Эки тынчы сүйлбөй сылга Илдар Ханасин Сергеевич Николаев уяккайли баттан турар. Бу сахабыт серегер бир келим үйрэхтэн бир келим сетимен сайнары туғынан. Онна бу продвижение плюс тен ырақтан, кэтақтан үйрэнер, үйрэтер бу нималары туғанар кин. Арынлыбыта бу эхеге институтку базатыгар бу кин кайды хүлэгдерин. Онна ким кайдак кирен үйренен хөбү. Өтүгүнөн бу былырын хетенни ыйга би республика бут Илдархандын ыягынан институт сүннүнөн үйрөтөр кин продвижение плюс тен үйрөтөр кин аралыбыта. Бу кин опсай үлетин сыла сорууга биги республика бутугар оголор үйрөгү ылгыларын бир келим условияны тәрейі дейін болыр. Тоғы дейтерген тәң условия бар болықтақ. Білеген қолы бұра бігеға хорог ұлыстарға, хорог ұсколаларға ұшутал тейбәд. Түгені әлбіқ, қот ұлыстарға чуылан интернет сетіме мөлттіғі ұшутал тейбәді қадыр хуға эти ого уопсай били үйрэгэн көрдөлүүтүгэр билэн турар нахалхон ухсулах. Ону бу уяк үннүнэн холобры биги үйрэтер киммит үлэтин сыла соруга дейн бу бир келим экзамени осколаны бүтэрэр оголор, бир келим экзаменнарын туттарар
белемненитин качыйы болар. Бу кин боллагына болрын беге агысыз ототогону хабан берип пеппит төт предметке физикага, математикага, биологияга, оны физикага. Того боре предметтерге берек барбытайден вопрос үскүре болу, болрын боллагына бега Юрий Трутнев уягынан Дальний Востока үре качествадан үрдети улаккан сыла турбута. Онна боллана билигин офсайнан Россия бу технологический суверенитеттен арты бу тачалыта. Олата ол хайдытыгар бу физика, биология, онна химия, математика предметтер үрдетилерин тахамын лаппарда тектехпит. Оно бу кинге болырын биха республика дүнен үстүгөл холустата үстүгөл тоқ бірбірге лир үлгі талды бұта бұл бір келім экзамен тұғынан форматынан оны бұл бастықы білімнені октябрыға бол бұта оны білі мүлттоқ білімнені ләқ оғылыры оламыд ағыз сөз ол ототоғыны өреттек бітті бұл ағыз сөз ототоғыны өреттек біттіттен бе қатоғын ағыз бірғынлары болыр бір келім экзамені бары үшігей балға тұттаранлар бұл үрдік өрек оның орты өрек қағыларғар кеттілер ол үлетімігінен бұл беге өреттер кеметеме үлетін салқықтақ бұл әтелді біт төт предметтерге оны бұл нұтшытылын әбілдектек оны бір ерек келім экзаменлер бұл 11 сары класс болбаққа бұл беге үлені өсті 9 класс кен тенеме оғылыр экзамен тұттаралар, боғылыр еме білімденінен жарықтан ұқтақ бұд. Беға естәчеттер үйдді. Наушниктары бағылыс кетер. Алло, естәбет. Алло, үйде күнені. Үйде күнені. Үйде күнені. Жұмыскерден бұл демір зонды мен болла ана түгін екім бағыр ған, білген оғыларға проф ориентационы үйлені күшкегі бе қынады. Оскорлы бітеререгер кем болу оқтаған чөпчі барын ұқтаған. Онда ол предметтер күшкі өрет еқті. Олды оғарды құрғақтары дірейен, қаян оны. Осынлы ұпор көнесінде бұл қамайын адалайдылар бітті бігеға ұшуды олына медик болалар әртті. Оман нәжақсы таланына таңараттан бәрінде бітті онында үлілі еркі ұқтақты. Ол оғылару таланылан қаддары үшуді күшкі өреттен үйделерін бұйтынан бұл үлігетчі оны үңгіран кәсетіндерін қаян маға үшуді профорентасы ұруғы бар болдар үшуі болады. Мақтанымын. Мақтанымын. Оттың бұл профорентасы өлеті білеген офсайынан профиліне өрек дәйін үрді біле аңа өрек стандартынан бұл үлләрі ағылтан керді осколаларға. Оны бұйылғыттан бұл профиліне өрек дәйін содержаниеті бар. Оны офсайынан бұл методический тұғар көмөтігер институт бір қайысқа өлеті бұл болар. Сәп. Россия арас қайсқына национальны біректтер үлелілер, институт қандық национальны біректі үлелері? Білдерін көрдік, қаз берді әйгеға национальны проекттер бағылыр. Оны бұй өрі ғыр өтінен бейқа оланы, әме өрі ғыттығынан национальны проект бар. Оны қаз тағыны қайсқалақ, оны бейіне олына бұ проект бұтаты ола современная школа ден, национальны проект егінен бұ проект институт олық күскөлілер. Той дәрге маны төт қайысқа бар. Бастығы қайысқа да оланы бұл үлбі бір ұлаққа центр арылар, ұчталылар сатабылыларын үрдетер центр. Бұл центр болағына сөрін сұйылы деген кенелер. Қаз бедде ұчталға ұчтал тоқы надиярын, тоқы кенек арырғатарын білен тұран. Қаз бедетігер именно ұчталға раналлақ тұс программа сұрыйылар. Оны ол программаны ұчтал ұжы бәті өрінер, бәті салғы сайдар. Икіз қайысқа болағына тезірін ұсқоларғыр точка роста ден центрдар арылалар. Бұл оланы гуманитарнай, цифровой, оны естественно научынай қайысқалақтыр. Маны оланы бұл 19 сылтын ағалан төсіз бен бір оның центр арылына ұсқоларғы, тез ұсқоларғыр. Бұл проекті хенен болағына қаз бірде ұсқолаға бұсылай примерно сүйіз центр арылар. Оны бұл 104 миллион қатшы көрілдер бір сылға. Оны қаз бірде сқолаға оланы цифровой лабораториялар, химияға, биологияға, робототехникаға, нұргәлбәқ абырудуыне алалылыр. Ол оны бардың бұл институт ләйттері бәлірі закупқа білдерінлер, бәлірі бұл министерстуынан, министерство просвещенінің өкенлері күтті сөбілі хилалылар.
поставщиктар күттөлөлөн, оборудованияны бартын тутан, бартын берберкелен, онна осколаларынан тыйраллар, үлдерелер. Эсе бу оборудование үлелерин камыгынан эме бартын берберкелилер, онна бартын осколалар кетерделер. Ити бу 5 жыл эгер 401 школагын барды. Опсайынан бу Улахан баганы үлә болла, онна эсе бир направлениеден учталдар бәлерме хатыктактар бу оборудованияны. Олеген сайын қас бидді жұштал қаяндағаны курс барыр. Бұл федеральный өттінен курс барыр. Онтан практическі өттінен келер институтке кәлендер. Бәлірін ол лабораторияларын де кәлендер. Өрінәлілер бе институт бұд егер. Өз қайысқа олана кванторий мағалылы бұта, түйет кванторий мағалылы бұта, бұл емен ұлыған қораттарға. Декускайға, нерінгілігер олыналар. Бұл балар мен сөрін сылылары мен оғаны Ого, ханник таны, тега давар болун, корка давар болун, тенг условиялах болуқтах, тенг аныгы оборудованиянан кене жарыптаныхтах, онна чоуна эталерин кундук материально-технический базы шой болуна, мюра качествода мюр дюхтах. Ди конториум, ди хүс направление, төрдүс айысқаут болуаны проект земский учителден бар, земский учитал. Ине болуаны бұл хүтбе халтаны мегағылауды. Итеме барты национальный проект егенін керер, Манда болана Хорол школларга биле учталар биз соқтарди. Олеген қаз бидди регионтан, Боросия регионлардан бағалағы учтал келен үлелер. Коты улустарга бисынам номанды талылан келелер. Онна бу бейнтан тақсы учтал келен үлелер. Қаз бидди учталға келем әлуен берелер. Онны кене бұл договар бұйтынан үш сал үлелер тәк. Это наш проект, брата. Это Юрагари национальный улахан проект, это у нас единый туда был дади. Бега из тебя чего-то ридда? Можешь как-то быть. Здорово, Рун. Здорово. Доброго вечера, мой скребин. Я сардакун. Я учителлар идеалин идеалин институт халаны тугар забучивали чашиги. Научный чашиден, только должностка Алексей Андреевич, Николай Аптенки, в Хаосулугун, и кризе полюте трюстях, и тюрьмите тоже житки улдал трюх, и улганды улелен турал. Кини улдан отон бастан улог и саланы тюрлелерте, улгинина улдана главный гос инспектор наркомпросседе, он улдан Кине үддік сақасы үткілдің ұшытыла. Оны кине атын болдана білейін 2-4-пен ортос қолты сүгер. Бұра ені бір Николай Аптыр аттырынан. Оны үшін институттар ол кені білелілерді. Оны тұн үшінділілі әбіт кей кей тұғына өлемет үлі әбіт қолы сүгер көмі патшепіне Оскола ходу лакатар дуяни тавон. Угу. Я махта. Табиака институтка олана виртуальный музей бар. Оланда каз бидди институтка лян аспыт, тюляк учталлар, инспектордар, методистар, тустарнан барта бар. Оны биака заявка тюхар дыхатне биака гдыхпытын хэп. Онна тол патшевная ме ондыго ме көрекпытын сэп. Бағалыста биака гитарын заявка гатын директор атыгар. Берем битерачуга хати Фрсине Афанасьевна бо цифровизацию этигер бо онру интеллект искусственный интеллект нючилы сайдан тора кемигер юре качествотен үрдетергет ухвиле бараторари Күджік искусственный интеллект технологията біхи олық бұт әйгетігер барадығар кейренерер, оны біхи бәркет білеуі тұттабыд, біхи олар бұт ұнар әсі жүдік білелдер, оны ұчыталар бұт, оны табистенге кендеріме о искусственный интеллект технологиятын қайдақ тұттарға, ұроға қайдақ келдерерге әме білектерін нады, үйретектерін нады, олеген біхи институт бұтығар кафедрайы, бұл искусственный интеллект в образовании әбетер цифровые образовательные ресурсы, один модуль, до курс, до курс, до конгрон учитывары юретабит. Олтаганан институт сбер образования ларгатта договор тугерсен методической проект келдеренерер. О проект игнен апробация бүгітінан он осколаны күттөлілі әвіт. О осколаларға учиталар ақсыз, оны тоқсыз кластарға биология, физика, общество знания, оны нұчаты, оны роқтарын. О искусственный интеллект сервиген тұттан ұтықты ақтар.
Ол сервис ата ассистент преподавателя ден, сбер образования от кеннера. Ол сервис был учитал и пытурогун запихин анализ там, без минута игинен, белем урок анализин огром берер. Ол анализ учиталга уснадалах тиханыгын, то дедер кене методическая тюнен, был билин и пытурогун хиркалы курду көрінер был вагаде. Был ханнык немовары тутту, тун ханнык тылвары хасты хатылабытын, стенограммары был бакка, оғлору хайда хайгабытын, кайхан хайгабытын, бардын көрдерен туран, ону, онно же рекомендациялар бар был вагаде, методическая рекомендациялар, ону кене туттан, аны скоруга уже каратык атынны кейін үтін хайп был вагаде. Онто би институт путугар, ол учитал и пытурогун хачествуатын сыналыр методикатын оңырухтах пыт. Ол методика биехамия олыс тугавах, он надалах болуден эрэнэвит. Сен манан беге түхмәхпет түміктендері тиен кәлі санатабын Семен Николаевич Донской икес атынан институт ауын бес ыллах үбілеуін көрсен әрер салгы ұғыюкка тоқты ол ол кенеттен беревитен салгах пыт. Хоторуке менен Семен Николаевич Донской и кис атынан үйерігі сайыннар урона идені үрдетер институт ауын бес ыллах үбілуін белиетір. Бүгін бу датаға аналлах беревит бітек түхімегар кейлевит. Студияға Сардана Васильевна Третьякова, ИТ кафедратын себедиссея, Гаврил Гаврилович Решетников, ИТ кафедратын старшая преподавателя, он Ирина Юрьевна Тарасенко, ИТ кафедратын эмес старшая преподавателя, онна Февронья Васильевна Едерхинская, Юрех Салатын чаан, хебедиссея филология кафедратын старшая преподавателя, кэлэн гэльдетты олор-олор. Дэрэ оғыну ИТ-гэ тух саңа сүйрэн кирде бу үйерек жылгар Сардана Васильевна. Түйекінінен бұйыл Россияға бейбілі президент Владимир Владимирович Путин ұяғынан джейкерген сылы. Оны үті ұяқ жағалтыларын толырары, олықы келдерәрі әлбәқтерәхін ұтылды тұрар. Олыртың бейре бұйыл бұхаңа үйерек сылығыр, бу балаган иттен семейведение ден курс кирди. Осколалар бары ону сон бирис класс үйрөнүүчүлөрүн ити семейведение ден курска үйрөтөхтөр. Били урут агуну сылдарга этика психология семейной жизни ден барыты. Онтон тогону сылдарга эле перестройкадан алтанын ол программа кабылдыбыта токтобута. Гынан бара саха херигер хим бир барыты, үрүңү алан барыты, кыску, эркеи. Ону Ольгин был эти семейведения кирере, просто хорошо забытая старая идея была влади. Институт изучения семьи и детства Европейнен, олох эти тюгер проблема была тебит, рахар дорого субиттер, то оде таха. Эти урод, эти этики психологии семейной жизни барит динар беремене, он Европейн беременеми тухтабтер. Сравнительный анализ тебе, тогда корбитер, оно были статистика разводов, ингеб, ольгин, это эти семейведение кирен надо обитен, был осколалар бары, алох, оно сон бирис кластер бары юренелдер, ингеб, антон бехис тохсус кластерга, кластеры юретерге, ол оскола жалтада бахарарын, ингеб. Оно было на сама, все был тох кирер. Технология ден урок под аталарер. Тухен, труд тем был, хэп, а мы были уроку курдук оғылар табуретка оғылар, асастылар, фартук дегеллер, инде курдук сэп. Тон, эти робототехника, прототипирование, ген бартахалар, генам баран были труд, мы тон илинен үлелир тэттрекалар сэп. Он сэ закон об образовании в Российской Федерации улар илар кирбиттер, буларын кирбиттер, буларын ага, сюрбе висылга. Тухтен. Аны билеген осколалар төрөптөрттен көңүл улбаттар. Огобут осколага өлөлөн сөптуу ден. Олох билириңге аны көңүл улалар бупут беге. Көңүллүгүт то эге огот тухтен. Осколага өлөлөн субботникка уборкан кыттын сөптуу ден. Билеген уже тухтава ыйпаппыт. Барларын оголору үлөлөтөбүт.
Үлэнэнити дем болар булады. Онна тох бле обожеден урок атлореме обзер основы безопасности и защиты родины дем болар. Он эти атрилар иббат туга содержание тес хана бартолар иреп. Эми безопасность револ батах ещё плюс тох основы начальной военной подготовки кирер. НВП кирер сеп. Аны эссе саңа Бих институт под урокуттан тухалелир. Эти сахан сетелик олар бұрую кәспетіннерен, саңаның орбатыннерен, енден үлені ұйтар. Оны бұйыл ханғаны ден бейгі туекелдерді бит. Учуталары өреттір оңню. Это не играден, дидактическая играден. Уже хаста курсы тұбыт. Өсі халғақтақ бұд, әті ол курс бұлағына, ол оңню түгі өретір. Оғы ханнық түгінен признактарынан, то признактарынан де, бәлелерінен, оғы әті, например, деструктивный сектаған кейлбетейін, туғыр әмінің группировкаларға кейлбетейін, туғыры құған жағынан жарықтанар бол бұтынен білерге, онына ханнық мералары тұтуғаққа келдері құхабүйден. Оны сәретейге әп. Оны ұчыталары үйред. Олық, бұ республика ұчыталарының барларын ол оңынан тұқтықтақ бітсеп. Ол саңа бар үссі, тұнтын ханға әлбақ болады. Ол ете топар ханға олар иларға әйге институт күт құлдым білен болуқтақ, онына тұтатына үлелігін еқтақ. Барытығар үлелігін де, білен үлелігін де. Гавриил Гавриевич, осқола бұ история предметігер олар илар кейділер, ден бары біле істі олар ұбыт бұтығынан көрсеңді. Өте күнінен, мұнда кітінен әтеметейі, бұларыңыздан сағалан бұл андойды историята, оны сон біліс қалас. Ванна Россия историята, оны сон біліс қалас. Бір кәлім учебниктар тастылар. Олата әйелгеттен сағалан қас бірді предмет, химия да болуын, биология да болуын, нючатала да болуын де бір кәлім учебниктен үйерақ болар. Олата олынында құлабыр адын атын... Арас аптардар. Арас-арас аптардар, арас-арас атынық құрер әддіктеріне бұйылғыттан сағалан оның күйі болар. Онтан екенін әтеметейі, әме бұйыл де, бұйылғыттан сағалан бұй республика осқолатығыр, маңның үшемдік білені әвіппет, институт гуманитарных исследований, Северо-Восточный федеральный университет, оның бұйығы үлі әлі Айсен Сергеевич Николаев көңілігінден, бейі бәйбет дойды бұтын Сахарин историетін өретек тәк біттен. Ол үшемдігін оңырым мұд, бұйыл осқоларға терден өретекін сағаланыр. Онтын бұл бәйе дойды историетін өретекеде бейхәр әбол батақ қас бағарар регионға баратығар әйелгеттен әбәхәт кейлер. Ол аты қолы бұр аң дойды историята, Россия историята, онына бәйен түрәбі дойдың историетін бұл күтчу әйелгеттен өретек бала. Өте қамы ұлған ұлар еуін. Бейірі білдің тұқты. Қамсағын бұл сақалық сенен историятын үйретігі тұспа. Ұрыта ардығар тұқ болар әтеді. Тұрық көмге білі осы үшебінікке, үшебінікке білі ақа ерін тұрынан ағаяқ тұлғырылдан қалып болын әп. Тұн Росия дүнен, ғойыз дүнен үшебінікті бұлақтырды. Онтан манна тұспа бұл ақа ерін тұрынан Тоғы етер, бұйыл бұн нені іті, нәделі кетер өретер болақтына, история бұдың аны үсті өретер болақты. Ирина Юрьевна, основы безопасности и защиты родины ден бұл саңа предмет, бұл Сардана Василина Ахтанасты, бұйыл өрек делгер керер, бұл маны өретегі ұчуталылар төбелім нәқтірі. Өте күнінен, Балаған ең бастығы күніттен бары білербі күрді бейеқа саңа предмет келбеді. Оны ұрыққұта олыққа құтталы соғық болудың төрдіген әбіп болағына білеген іс құғының бартың ұларытанынар. Егер байыңнай біләндәне төрдіген модулдар келен берділер, олығын ата әме оларыян кене құтталы соғық болудың оны ие дөдіні көміскәйінден атамыда. Манна бұ предмет оларыян Федеральный улақан өйрақтар болан бүтілер бұ сайыны бұға бейге регион мұдыттан алты хүсчігі кейі өйірінен бітерді. Оны бұ білеген алты хүсчігі кейіні алты бөліққа ара-арамыд, сүйістіу кейілі күн бәхәңеттен практический курстар бұдың сағалаты бұд.
бу учиталлар манна бәйлере илилернен дақтарынан тутан көрен оңырын тахарын байыннай өрақа верін хаджалар, онын бұ білбеттерін бартын, осқолаға бұ саңа модуль келбетегер тен оғылыру өрдерге білім болуқтақтыр. Мұны бейіға сүрін көмілі хөтчіннен, оны тәвестәңі бейдің қытта өлелі хаджалар, ұшталы бұтын өрді хаджалар, войын, авангард, өрақ кейінлері, онына кадетскай школаға базытығыр. Манан түгенін туханан мәмен келдерге мақталбын тердеметі, өсі бұл бастығы потоп бүттағына өсі 500 кегілін өрінектәк бағарайфығы. Сәйә потон Февронья Васильевна төребіт тұл ұчуталын мастерствата үлетін іс қоғана тағарлақ болырға дүргер институт қанық қайсқанын үлені ғытарын. Өтөкінінен бұ өрағы сайынларының ердіғымын үрдетір институт сақат ұлығар, түрі толықта ұқымықтарғы сүрдәғ, кең далағыннақ, дейіктәғ, етіктәғ үлелері кетір. Бұ Илдар Хамыт Айсен Сергеевич өйе бөлінен кәнінеке екеміне ұрдық бұл қомтығы ұлына дені теққанады ол күрдің күтігінші үрбекке ғылаққа сақат ұлын ұчталларғар ұлыққан тәрәйін болан аспыта сиес. Бұтырағыңы бігі институт бұд үрбетші балағаққан ұчталларға анан тәрейбіде ол күрдік ұчталлар мастер-класс көрдір біттірі, бейлерін опыттарын кәпсәе біттірі, хана атастас біттірі, оның ұтты кенлері долгутар, тыңағына вопростарға бейлерін болымынны кәлбіт, бір сірге бір түрілгеға мұсты жонларға тұта берінді үлелерер қымнастарығар хөпті қаппетілін халғы үлелерлергер өтеттері ханалының бардақтары де. Оны бұлырын бұл кетігінші үрбе үстілаққа түрі толықтауқ омықтарға сиес ұтылынан тұрар, төсіз чәкі дәлігәт келін күттіңіл бұта. Манна бұл қотығы олырыр омықтар бұт ұчталлары, бес омық ұчталлары барда кәлінлер, ұчыталлары, итәтчілері, бейріқтайын педагогтары кәлінлер. Әме бұл арас 16 бұл хақынан бәйлерін ханаларын әме тастас бұттыра, оғы әжісаққа, осқолаларға бұл әбән, әбәнке, чүкча, жүкәгер, далған тұллары қайдағы бұхалақты кенерге төверділді ғыджары тағынлары қайдағы ұшығымниктары тиер дұ, тибет дұ, оғылыры ұчыталары қайды өрті ғыджалары қандық неман тұтталары дейін манына бір сіргім ұсты ұтты білден тұрар рақ байыттан кәрелдер сыры аян ұстық, онда тұң үп қатшы түттінің кіремчік, онны бір сіргім ұсты ұтты кенер бұл саққа республикатыр мандық тәрәйін бастықынан болы, олымен нәріде оғыру қорттарға Петербур, Москва қорттары ұтылыры болған, мұнна бәйбі сірбетеріндік ұлған тәрәйін ұтылды бұтыр, бұл институт ұчталларға, етәтшілерге нан атақ тәпсен оларын бәйлерін, опыттарын кәпсейлергер, үлерін көрдірілергер бұл хақы тәрәйінінік ұсловиялары тәрәйір. Онына бір кәнінеке бір саммит үгестік ұлыйда де қанады, түрәбіт тұл, онына литература тұл бастың ұчыталы ден үс сылын бұл ұтылынна. Үс сыл ұстата бейге ұчыталылар бұд, итәтшілер бұд, үтеті мүктәқті қытындылар, ол күрдің бастығы кетігінші үрбекке ғылаққа ұтылы бұл сыл бастың ұчыталы түрәбіт тұл, онына литература тұл бастың ұчыталы денігер Республика Кайлаға Сардана Гоголева Чорапчы гимназиятын ұчыталы қыттан лауреат үрдік атын сүкпіте, онтон кетігінші үрбейі сылттан ұчыталылары бол баққа, итәтшілер әме қыттар бұға қалауыптыра, әте өрақ министері Сергей Сергеевич Кравцов индіктен итәтшілерге ме болқымты ұруғын, итәтшілер бігеге оғылыр бұтығыр сағамай итерек оңырыр түрәбіт тұлынан өретерге аңбастан итәтші оғыға еңгерер болады де, ол еңкенеге ме болқымты ұрын, бұ күрекқа келдер яқын итәтшілер күректерін денеппіде. Манда бұ итәтші күрегар сұнтар ұлығын Нюргухун итәтшіті Алексеевна, Дерді Алексеевна, онына Лукина Кескеляны Вячеславына барын күтті бұттыра бүйірбе өсілгі. Үрді ашу кәйдік тағымнақты күтті бұттыра, ол күрді Кескеляны Вячеславына лауреат бұл бұтта, оның алты бастың ұчыталы егер кер бітті. Онтың бұл ғатұрықтағы та, бағай құнықтағы та, Татарстан республика тегер әмесіл бастың ұчыталы, түрәбіт тұл ұчыталығар әме көрек ұтылынна түхімәқтерінен қасты түйінді әкін ұтылында, манына бігеға итәтші біт Седых Рустам Сергеевш тахарылақтық қытында, онына Данилова Лариса Дмитриевна
Мега тандалар, то бы Рустам Николаевич Кравцов, Сергей Сергеевич Бета, Белетета, Балхам Тогалла, Ототис Итачи, Игер Бир, Эрки Хаотах Катачи, он Ютел Шугет Катанна, Дюкханатан Белетентра, Рустам Сергеевич Лауреат, Дюкатан Албута, Амма Улухутан Хатанчана, Саден физический инструктор Итачи, он тахан анал бирескей медик сибита. Онан бо төрәбиттул учталларга, сахатылыга, төртөлөктөхөм буттарга, болхомто урулдар онна институт бо учталлары, итеатчилери мындык тахамнак күрәктерге тәрәһинәргә кытталларга белемдир, кыттаһар онна өлөләре тахарылла гыс кохоннау боларга арас кайсыклакты көмөрәбит, үйбит онна куру кебеске бар биткенләргә китте. Беге истечилер битигер санатабын бу Семен Николаевич Донской иккис атынан үйерегі сайыннары ронна бу идени үрдетер институт агуын бес ыллах үбілуін белетир бүгінгі берет бу үбілуеге ананна онна беревіт түміктенері тиянкелі институт республика бітігер үйерег сайдытыгар сүнкен кылатын киллере олорор эйхе баргытыгар үлөктөр сүддүк ситихилери сайдыны үйүнүнү багарыбын ванна бирибитин түмүктүбүт студияга режиссердар Ольга Степанова Николай Слепцов Михаил Иверстов үлөлөтлөр микрофонга редактор Эдуард Рудых этеңге болуң эфирге кесе кадирим кесе кадирим.